Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртесси вӗҫленнӗ. Кунта пӗчӗк хуласемпе истори тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ялсем хутшӑннӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Ҫӗмӗрлесем пӗр шухӑшлӑ пулса кану вырӑнӗсене ҫӗнетме шут тытнӑ. Пионер организацийӗ 50 ҫулӑн ячӗпе хисепленекен парка ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Халӗ кунта ача-пӑча лапамӗ, фестивальсемпе концертсем ирттермелли ятарлӑ вырӑн та пур. Малашне кунта инвестиципе коммерциллӗ сӗнӳсене явӑҫтарма та май пулӗ. Куславккари геометрика тӗп парк та палӑрмалла улшӑннӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫулсем сарнӑ, тавралӑха ешертнӗ, ҫуллахи кафесене хӑтлӑлатнӑ. Проектпа палӑртнӑ ӗҫсене туллин пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫланине палӑртрӗ Куславкка район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Людков. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов объектсен строительствине вӗҫленипе ҫеҫ мар, вӗсене пӑхса, тӗрӗслесе тӑрассипе те муниципалитетӑн пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫитес ҫул ҫуркунне асӑннӑ муниципалитетсене ҫитсе ҫӗнӗ те хӑтлӑ вырӑнсемпе паллашма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.